Dekretu-lei ne'e, la'ós de'it atu haree ba espasu sira ne'ebé mak ita sofre agora iha Ponta Torres. Ita organiza iha espasu hanesan mós fakian sira, semitériu, kabu sira ne'ebé mak tabele hela Rongorongo ne'e. Lixu ne'e iha SEATOU nia servisu. Servisu konjuntu. Ho liñas ministeriais sira hotu. SEATOU la balu mesak. APCS salva ita-nia povu ki'ik sira, la'o tuir karantina. Ita haree ponte três ne'e, mai kraik ne'e, rabat mai ponte, mai kraik ne'e, nonton, hotu-hotu bele harii mai ne'ebá, harii tiha andar ne'e. Mas ba leten ne'e, koitadu. Uma neineik ne'e, kuda ba iha motan laran, depois harii sa'e mai, solda ba leten, depois hela. Na realidade, kalan tuku 2 kalan, uma sira to'o. Lei ne'e mai ko'alia antes tiha ona ba ita. Ita hotu tenke governa. Lei ne'e karakter tolu. Primeiru, ita tenke mai organiza. Ko'alia ba mai organiza para labele okupa fatin sira ne'ebé mak Estadu bandu ne'e. Segundu, ita organiza. Maka, la komprende lei ne'e kesi hela ita hotu. Kesi ema hotu. Para tenke kumpre. Mas na realidade la kumpre, terseiru tenke uza. Obriga. Tenke obriga. Tanba ne'e, lei ne'e karakter ne'e hanesan ne'e. Obriga, tenke hasai. Ita la duni. Ita bá, ita husu. Kuandu ami sobu ona, ami husu. Uma iha ne'ebé? Antes mai ne'e, uma iha ne'ebé? Balu hela iha tama ba Mandeu laran. Balu hela duni iha Fomento 2 nia laran. Iha rejistu loron ne'e kedas, sira ne'ebé mak prontu hakarak fila ba munisípiu, governu tau mina iha karreta Estadu nian, hula sira ba kedas, ida-idak nian. Sira voluntáriu, sira vamos, ami transporte ne'e. Governu prontu organiza transporte, transporta sira, ida-idak fila ba nia. Ita la dehan, oh, ida-idak fila ba nia fatin, ba munisípiu, duni ba foho. Sira voluntáriu hakarak bá, ita tula sira. Sé mak iha transporte rasik, governu tau mina. Karreta governu nian la to'o husi Obras Públikas, husi Ministériu Solidariedade Sosiál, husi sira seluk la to'o. Primeiru-Ministru aluga tan karreta sira tula rai-henek iha mota ibun ne'e para transporta sira ba munisípiu. Lori ai-han. Lori ai-han. Mata nian. Ho bibis, lona, preparadu para bele ajuda sira. Depois, loron ita kontinua transporte sira ba iha. Husi 288 iha Ponte 3, ba foho ne'e cento e tal. Maioria iha de'it maka Fomento 3, Manleuana, Fomento 1, Bebonuk, Comoro rasik mai halo hotu barraka ne'e. Halo tiha hotu barraka sira-ne'e, fó aluga ba maluk sira ne'ebé mak mai la hetan uma no rai iha Dili, hetan. Hela. Sira ne'ebé mak ita lori ba iha prontu, ba iha tahan iha karantina, tena indemnizasaun, ganti rugi ne'e to'o dala lima. Balu dala tolu, balu dala haat, balu foin mak hetan. Governu tinan-tinan husi APC tau osan para atende de'it mak ita-nia maluk sira hela iha mota laran, kuandu PM mai. Toba, Estadu ba, governu ba ajuda tau ba, fó indemnizasaun ka, ne'e? Porque governu la temi para, sira lori mai. Depois, pasa iha ba. Ne'e ita-nia maluk PDH. Agora, governu mai ho nia planu, mai ho nia programa, atu hadi'a, organiza, suporta realidade. Kaza ke kapitál nasaun. Ita hotu mak tenke tane aas ita-nia lei. Se ita maka la fó valór boot ba lei, dekretu-lei 3 ne'e, sidade ne'e sei sai. Tanba ne'e, ita kontinua pontu 3 hotu, kontinua to'o Bebonuk. Mota ibun sira to'o Bebonuk, ita hasai. Nune'e mós ita hasai husi tasi ibun Bebonuk to'o mai iha fa'an, maluk sira fa'an ikan iha tasi ibun Bebonuk. Ita-boot sira média, ho bele mostra kámera di'ak ne'e, bele bá leno, bele haree situasaun ne'e. Bele bá akompaña, mas tenke hakerek buat ne'ebé tuir realidade. Labele politiza, mai, sira dehan, se atu mai duni, se atu mai halo ida-ne'e, sobu lai ida-ne'e, sobu lai ida-ne'ebá. Buat hotu ita la'o hela ho prosesu. Ita mai ho avizu, ita mai ho diálogu, ita mai ho taka nulu. Para depois, kuandu la governu, la kumpre obrigasaun, governu kumpre normalizasaun. Para hotu-hotu, labele ba halo terus angi mota laran, ikus mai, governu tenke hasai osan tinan-tinan, tau hoje para depois ita bele halo kompensasaun, ganti rugi ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak mota laran, assim. Iha munisípiu sira seluk mós presiza hela governu nia tulun para atu bele normaliza iha munisípiu sira. La'ós de'it ita atu haree tinan-tinan ita sobu, mota sobu ne'e ita bá dan indemniza, mota sobu ne'e bá indemniza. Mas ita haree ba povu Timor-Leste. Tanba ne'e dekretu-lei ne'ebé mak sei atu lori ne'e, la'ós atu aplika de'it iha sidade Dili. Mas ne'e ba territóriu tomak, ba nasaun Timor-Leste. Ita hadi'a ne'e hotu, munisípiu sira kuandu presiza SEATOU nia prezensa, ita bá. Hanesan iha fulan kotuk, tama iha fulan Novembru, ita bá iha munisípiu Covalima. Ita bá iha ne'ebá, ko'alia sobre fatin sira ne'ebé mak komunidade sira diálogu ba firma. Hanesan mós iha munisípiu Baucau, ita bá enkontru, ita orienta. Prezidente autoridade ke responsabilidade boot nian asume nia knaar, ho dekretu-lei 33, primeira alterasaun, nia halo nia servisu másimu, másimu loos iha munisípiu Baucau. Ha'u husu señora prezidente, ha'u karik sesera, ha'u marka prezidente, prezensa iha. Prezidente responde dehan, Exelénsia, karik fala bele mak, ka bolu. Só se bele servisu, ami ekipa konjunta ba servisu. Na realidade, ohin loron, ita haree munisípiu Baucau, SEATOU nia prezensa iha ne'ebá, la para enkontru, la ba abri para avansa sidade. Tanba ne'e, ita bele dehan hanesan mós iha Baucau nian la'o, i ita haka'as an ba munisípiu hotu-hotu, tenke koopera, atu kumpre dekretu-lei 3 ne'ebé mak governu hatudu. Dekretu-lei ne'e mai kleur tiha, mai kedas 2008, ita hotu hatene. Foin de janeiru 2024, foin altera ba primeira alterasaun, ba dekretu númeru 3. Ne'e mai ona ho ninia kustu barak-barak. La kumpre, prega multa. Agora dala ita prega la multa. Hanesan tinan kotuk ita haree maluk sira fa'an kareta iha fatin públiku sira. Ita bá ko'alia ohin, hatán tiha, sai tiha, ita fila kotuk tiha, kareta tama fila fali tasi ibun sira, iha fatin estrada, trotoar, leten hotu fa'an lata. Mas ikus mai ita prega de'it lei, di'ak liu ita ko'alia demais, ita prega multa. Na realidade, ohin loron, ita-boot sira akompaña, ita iha terrenu, kareta la fa'an ativu ona iha tasi ibun, ema ida-idak fa'an iha ninia fatin. Ida-ne'e ha'u hanoin informasaun barak para depois maluk sira bele rona. Atu nune'e, hotu bele akompaña didi'ak, lei ne'ebé maka prega hela ba SEATOU nia kabaas ne'e, la'ós mak ida dekretu-lei três de'it. Mai ke se dekretu-lei tolu ka haat, ha'u lalika esplika barak, tanba ne'e ha'u esplika ita bele toka kalan. Ha'u-nia tempu barak hanesan ne'e de'it, obrigadu. Obrigadu, señór sekretáriu. Kolega sira, ouvintes, telespetadores, introdusaun atu husi señór Sekretáriu Estadu, ne'e hanesan atu lori ita atu bele hamosu tan hanoin ruma, pergunta ruma, komentáriu ruma husi kolega sira. Ita labele sees husi tópiku ohin nian. Tantu tópiku ohin nian maka atividade SEATOU ho nia dezafiu. Tantu ohin señór Sekretáriu Estadu esplika ona, ne'ebé fokus liu ba iha, hahú iha fulan Janeiru. I ohin mós introdusaun ha'u ko'alia tiha ona katak atividade SEATOU ne'e iha inísiu tinan 2025 ne'e mosu preokupasaun barak, lamentasaun barak, iha pró ho kontra. I tanba ne'e esplikasaun ne'ebé durante ne'e señór sekretáriu fó, liuhusi notísia de'it, informasaun barak, barak, barak. Ohin, oras ida ho balu, ita bele ko'alia, halo diskusaun ho imprensa, ne'ebé husi média konvensionál, plataforma dijitál, sira hotu, i ha'u hein katak ita bele fó dúvida ba kolega sira. Karik iha pergunta, dúvidas, bele hato'o, maibé se balu sees husi tópiku ida-ne'e, ha'u sei kona, sei la fó. I ha'u lakohi komentáriu naruk. Tanba jornalista mai halo pergunta, la'ós atu halo komentáriu, ya kan? Ne'ebé, kolega sira, ha'u fó ema na'in, kolega na'in lima. Ne'ebé, Katólika, TLPU. Egito. Tatoli. Tatoli. Jezito. Zemen. Zemen sé? Abraão. Ricardo ne'e? Husi ne'ebé? Husi Luza. Oh, Luza. Luza. Oh, ya, Luza. Luza. Mas ya, ha'u gosta, ha'u xefe, kuatena te ha'u. Nossa, na'in-tolu ona, ya kan? Agora, Tatoli, vamos Tatoli, terseiru tan, PTL. UPZTL. RTTL, prontu, RTTL, UPZTL. Ne'e, UPZTL ne'e, União Profissional Jornalista Timor-Leste. Asosiasaun foin moris, mas liga sala formal. Husi ne'ebé tan? Independente, ida-ne'e, ne'e ka ida mutin ne'ebá. Dua independente, ne'ebé? Naran. Ida Tako. Independente. Ida Tako Club. Ida husi jornál, ida husi streaming. Jornál ka streaming? Jornál. Jornál. Prontu, independente. Oke, ne'e ini mana? Depois maka sei atende para internet. Por favor, Zezito Tatoli. Mana, kalau komentáriu apa ya? Ita muda. Ita tama pergunta. Iya, maida pergunta ida de'it. Valeu, rua sei iha relasaun. Se la iha relasaun, ida de'it. Tanba kolega. I tempu atu. Por favor, Vise-Prezidente. Pergunta ba Utanai, ha'u agradese. Ha'u pergunta, primeiru, ita, ami akompaña, públiku akompaña, agora daudaun iha ona, iha mota laran ne'e, despeju la'o hotu ona, iha husi mota ne'ebá, husi Bebonuk nian ne'ebá, la'o daudaun hela. I karik bainhira loos maka ba restaurante sira ne'ebé maka iha tasi ibun sira-ne'e, restaurante boboot sira ne'ebé iha tasi ibun, tasi ibun, no mós uma sira iha foho leten sira. Jadi, sira Entaun, segundu, despeju sira durante la'o, hanesan Exelénsia mós esplika, kona-ba identificasaun no transporta ema sira ba. Koko sira mensajen balu, husi preokupasaun sira. Katak durante ne'e, balu identifikasaun no balu la iha. Karik, Exelénsia bele fó esklaresimentu. ZMN, rua de'it. Valeu, rua de'it. ZMN. Hamriik, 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 hamriik. Hamriik. Hamriik, hamriik. Ó bele hamriik iha sorin. Se ó atu taka iha be kámera sira, ó hamriik iha sorin. Oke, loos. Ya, ó labele obrigadu. Ó labele taka TT, ó labele live, ya. Ya. Obrigadu ba tempu. Ha'u la bá liu de'it pergunta. Pergunta ligadu ba iha edukasaun, la'o ne'e. Husu kona-ba restaurante ida iha Hotel Arbiru nia sorin. Tanba ohin dadeer sira kontaktu ha'u, ha'u konsege entrevista ba sira advogadu. Katak sira, restaurante sira mane, sira durante ne'e halo arrendamentu ba Estadu. Mais ou menus, parte governu, ba oin oinsá. Tanba komunidade balu preokupa. Agora sira, restaurante sira ka sai, ami sai uluk, ne'e tanba saida. Tanba ne'e sira mós sei hein atu fó resposta. Depois ba iha tasi ibun área Branka ne'e. Tanba restaurante balu halo arrendamentu, balu lae. Mais ou menus planu saida mak sei governu sei halo. Tasi ibun parte. Oke. Obrigadu. Abraão. Luiza. Luiza. Luiza, ha? Tranquilo, ó. Jornalista ita tolu ne'e, Luiza, ne'e, prontu, aprezenta Luiza. Trabalho pergunta. Por favór. Ó halo portugés. Ó la ko'alia tetun natar. Ó tanba, ya, fó notísia portugés. Ok? Halo portugés, mas depois ha'u tradús, ok. Quanto dinheiro o Estado já gastou ou pensar gastar em indemnização às pessoas desalojadas? Segunda pergunta. Que locais em Dili vão sofrer intervenção com demolizações e desalojidade de pessoas? Ok. Portantu, pergunta husi kolega husi Luiza ne'e, ema portugés ke tetun la. Ha'u tradús. Tantu nia husu hanesan ne'e. Osan hira maka gasta ba iha atu fó ba sira ne'ebé hetan despeju sira-ne'e ka eviksaun ne'e. Tantu, ita ko'alia ba despeju, tantu despeju administrativu. Osan hira ne'ebé governu prepara. Tantu ne'e fó sai tiha ona, mas Luiza ba sira. Governu prepara 3 milhões ba ida. Tantu atu fó hatene ba ouvintes telespetadores, no mós ba Luiza foin husu lian portugés, tanba nia mai husi Cabo Verde, la hatene tetun. Segundu, fatin, nia pergunta hanesan ne'e. Fatin iha ne'ebé tan atu sofre tan ida despeju ne'e ba oin. Pergunta rua ne'ebé. Loos ka lae? Ó komu ko'alia, ó komu malae, ha'u tradús fali husi ami Timor, tradús fali. Prontu, obrigadu, husi Luiza. Tuirmai, RTTL, UPZL. Horácio. Por favor. Obrigadu, exelénsia. Tenke tuur tanba lae, kolega sira kotu la. Iha komentáriu badak ida, iha pergunta. Komentáriu ida, badak de'it, asosiasaun nia observasaun. Ohin exelénsia dehan, dala barak média sira publika buat ne'ebé la'ós publika buat ne'ebé kria konfuzaun. Iha rua de'it. Ida, SEATOU iha direitu atu halo direitu de resposta. Ha'u-nia kolega sira ne'ebé servisu media officer, asesór media sira setór, tenke hola papél ida-ne'e atu halo direitu de resposta. Maibé ami-nia observasaun, média la hakerek buat ida ne'ebé la loos. Karik média sosiál, ou Facebook, ou MSN uza média sosiál ne'e mak hakerek buat ida ne'ebé la loos. Entaun, ita tenke separa buat. Mas karik média sira mak hakerek sala, ka ou média sira mak hakerek buat ruma dadus ruma la loos, SEATOU iha direitu ba halo direitu de resposta. Ida-ne'e komentáriu badak. Agora, pergunta, Sekretáriu Estadu halo servisu ida ne'ebé kuaze la tinan rua servisu ida ne'ebé kapás. Iha fatin balu ne'ebé, ezemplu ida ne'e Rotunda Comoro ne'e sá ne'e, hasai dala hira ona. Mas ita-nia vendedór sira-ne'e fila nafatin. Depois, ida fali maka iha munisípiu sira-ne'e, SEATOU ne'e Sekretáriu Estadu ne'e sekretáriu. La iha ona ekipa sira ne'ebé bele mós bá halo servisu hanesan iha munisípiu sira-ne'e, Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu mós bá maka tenke halo intervensaun. Se hein Sekretáriu Estadu, entaun, tinan lima ne'e sei labele sai, halo ita-nia nasaun ne'e sai di'ak. Obrigadu. Ikus liu independente. Ture, lai obri, otak. Di'ak, boa tarde, Exelénsia. Ha'u husi Independente. Ha'u-nia perguntas, hanesan ohin Exelénsia hatene dehan ekipa konjunta ne'e lidera husi, mai husi forsa no PNTL. Entaun, FDTL, entaun, ha'u-nia, iha ne'e, prezidente mós kestiona kona-ba ekipa ne'ebé maka SEATOU lori hodi asegura, ne'e signifika katak evikasaun ne'e la'ós evikasaun maibé lori forsa hodi fó negosiante sira-nia sasán. Karik husi parte SEATOU ne'e bele fó resposta ida. Obrigada. Ok, obrigadu ba kolega na'in-lima ne'ebé hato'o ona komentáriu ou pergunta. Ha'u fó, iha buat balu ke ha'u pensa ha'u mós bele ajuda responde, liuliu kona-ba média nian. Señór Sekretáriu, por favór, husi kolega husi Tatoli nian, tá. Balu, ha'u bele ajuda. Obrigadu. Obrigadu ba kolega sira hotu, ba perguntas no komentáriu. Hatete de'it katak setór servisu ne'e mak ida liafuan ida despeza administrativa. Agora, fali dehan, husi wan, ou, sira ne'e tribunál. Tribunál. Para ita bele separa liafuan sira. Husi kolega Tatoli dehan sobre restaurante, uma boa sira. Ita-boot sira haree, agora daudaun ita sobu tiha ona mai. Restaurante ne'e tanba sá maka ita husik hela. Ohin razaun ida mak ohin hatete, Tatoli hatete sira halo arrendamentu ba Estadu. Agora daudaun, nia na'in ne'e baixa hela iha Singapura. To'o agora seidauk mai hasoru ha'u. Sei mai hasoru ha'u, ha'u fó hanoin ba nia para nia bele sai, tanba ita halo normalizasaun de espasu domíniu públiku ne'e ita la haree ba sira hotu. Se nia arrenda ba Estadu, ita tenke bá ko'alia ho Ministériu Justisa para depois ita bele haree asuntu. Ema, sabe? Agora ita husik hela mak ida. Seidauk, tanba nia na'in seidauk to'o. I nia advogadu mós parese hein hela nia na'in ba fila husi Singapura mai. Segundu, sobre indemnizasaun. Indemnizasaun ida ba kompensasaun ida ba maluk sira ne'ebé ka, usuáriu sali. Razaun ida-ne'e, sé mak seidauk simu maka, sei to'o ohin loron, odamatan Obras Públikas ne'e nakloke hela. Ita lori ita-nia eleitorál, ita-nia identidade ne'ebé tempu ekipa SEATOU nian, obras nian ba hamriik iha uma barraka, kualkér kios sira hasai ne'e, ho rekening lori ba, para depois prosesu ne'e la'o iha fulan ne'e, fulan fevereiru, fulan marsu. Kuandu envelope fiskál ne'e fahe ona ba kada ministériu. Ministériu Obras Públikas sei responde pergunta sira ohin ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak husu. Kona-ba Zimé nian, restaurante arrenda ba Estadu. I restaurante boot iha Tasi Ulu. Ne'e refere ba parte Metiaut nian ka? Refere. Husi Bebonuk nian, ohin ha'u responde tiha ona, mai to'o ona iha ne'ebá. Agora, inklui ba Metiaut nian. Ita tama hela ona, ita fó hanoin ona, prepara fó avizu para depois ita prepara. Se planu ne'e ita iha tempu ba to'o Metiaut, ita sei servisu to'o iha ne'ebá. Para ita bele normaliza ita-nia Tasi Ulu sira. Para nune'e, ita hotu uza espasu sira-ne'e ho responsabilidade. De'it ba rejistu arrenda ba Estadu. Labele ita uza Tasi Ulu fatin sira-ne'e konforme ita-nia hakarak. Entaun, governu nia direitu ida atu organiza sidade ne'e, organiza rai ida-ne'e la iha. Ita hotu-hotu nia direitu hotu para ita bele halo restaurante tama to'o tasi laran, ita bele halo ita-nia barraka, kios sira tama to'o estrada laran. Kalen ita pis mai to'o trotoar mós ita labele organiza, governu labele organiza. Entaun, fó ona dekretu-lei ne'e, fó ona hanoin ba ita para hotu-hotu tenke kumpre, tenke kumpre. Ita rasik tenke tane lei. Ita mak tenke fó konsiderasaun aas ba lei. Para hotu-hotu ita-nia oan, bei-oan sira mai kumpre. Se lae, ita-nia sidade rua grande la hanesan ne'e, ita bá Singapura, ita mai ita dehan, ai, ita Singapura ne'e sidade ida boot. Ita mehi ida aas liu, mas ita la hatene ita Singapura ne'e tuur-tuur ne'ebé sidade ita hanesan ne'e. Ita terus liu ita ida be. Agora sei atu halo ita. Ita foin maka uza de'it dekretu-lei ida-ne'e, ita organiza, ita fó hanoin ba malu. Tanba ne'e ita fó hanoin ba malu, ita tenke kumpre. Kona-ba terseiru nian, Luza, ne'e portugés, ha'u la hatene portugés. Osan hira ona mak gasta ba despeza, gasta ona ba eviksaun sira-ne'e ka, ou despeza administrativa sira-ne'e. Ohin Estadu responde hela, governu prepara hela ona osan, ohin até sai ona, nia montante 3 milhões ne'ebé prepara para atu responde ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak hetan despeza. Ho sira ne'ebé mak hetan dezastre naturais, ataka iha mota laran, iha foho lolon, iha ne'ebé. La'ós de'it ba sira despeza administrativa. Pergunta segundu, fatin ne'ebé tan sei hetan tan despeza administrativa. Ita-boot sira akompaña ne'e, semana kotuk rua tuir malu, ho José. Ekipa konjunta SEATOU, liñas ministeriais sira hotu, ita halo ona diálogu ho komunidade sira hotu. Iha semana rua liubá, ita enkontru ho komunidade Parke Cristo Rei nian, husi suku Puluhulu. Depois, tuir fali mai, ita enkontru ho komunidade, populasaun suku Bekora. Tuir mai, ita enkontru tan ho populasaun parte suku Kamea nian, ita halo iha terminál B2. Ou mota Benamau. Ita fó hanoin ona ba ita-nia maluk sira, ita-nia populasaun sira ne'ebé mak hela iha estrada ibun, loja iha trotoar ninin ne'e, por favór, koopera ho dezenvolvimentu ne'ebé mak sei mosu mai iha fulan hirak tuirmai. Tanba ne'e, agora daudaun, média sira bele bá liu, bele akompaña, bele bá haree. Sira ne'ebé mak komprende hela tiha ona dekretu-lei nia lala'ok, sira sobu rasik. Sira sobu to'o ona terminál. Balu-balu sira sobu, tanba sira sei konstrui latan kotuk para depois sira hasai sira-nia sasán kotuk. Estrada ida ne'ebé mak sei akontese iha Cristo Rei nian, husi Puluhulu to'o terminál, ne'e tuir Obras Públikas nian. Medidas ne'ebé mak sei mai konta ho bahasa dehan badan jalan 19 metros. Tanba ne'e, maluk sira ne'ebá komprende, sira koopera, sira-ne'e sei kona despeza Ministériu. I sira rasik sei prepara sira-nia dokumentus ba iha Ministériu Obras Públikas para depois bele hetan mós indemnizasaun ou osan ruma husi Obras Públikas para troka sira-nia besi, talé, ai, ne'ebé mak sei hetan solta. Tuirmai RTTL nian komentáriu sobre média hakerek. Ohin ha'u hatete ne'e, tanba ha'u lee de'it hakerek mak. Só hatete média sira. Bele mós sira média sosiál sira. Karik sira fala, sente ofendidu karik, deskulpa. Ohin ha'u hatete ne'e tanba iha fulan duni ne'e mak ha'u ladún aseita. Tanba ha'u la kaer rota ida han lima para ha'u duni. Povu tenke sai, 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 ha'u sobre. Tanba ha'u mai kedas ona ho etapa. Ita halo diálogu, hanesan ha'u hatete. Iha haluha tiha, atu hanoin nafatin. Depois de ita husi Becora nian, Cristo Rei nian, ita mai kedas ona husi parte postu Vera Cruz nian akontese iha Morbeirua, Morbeirua akontese iha Matadouro. Husi RAEOA, Manueta RAEOA, to'o edukasaun nian sa'e ba, até señór Mahoka nian, sei loke estrada luan ba ne'ebá, para depois hamosu ponte ida iha Mota Sorin, para bele fasilita ita-nia maluk sira husi Ailok laran sira bele hakat mai sidade ne'ebé. Se lae sira tun tiha ba Perumas, mak tau sa'e fali, para besik para mai, kuandu mosu engarrafamentu, setan, ita la hotu lai. Entaun, ida-ne'e ami enkontru. I horisehik, enkontru iha mós Fatumeta, Bairru Pité, Surikmas nian. Husi parte klínika maternidade Surikmas, to'o ba prezidente partidu KHUNTO nian, señór Bukar nian, RAEOA ne'e sei, ita sei loke luan para depois bele estrada bele ba to'o. I horisehik ita enkontru tan iha suku Manleuan, ba parte Bua Laran nian, hodi tun ba Canossa nian, ho sira ne'ebé mak taka gang-gang sira. Uma-dina sira ne'ebé mak taka hela tiha ona, halo tiha, hela tiha laran, halo tan gang, sira-ne'e hotu halo tiha kios, halo tiha kos laran, ita husu ho fuan boot, seguransa. Muda para ema seluk iha kotuk bele asesu. Tanba imi gang ne'e, o beko ne'e, para ema hotu bele la'o, la'ós ita hela tiha oin, ita uza tan gang sira-ne'e, ita taka tiha. Halo tiha kios, halo tiha kos, depois ema seluk iha kotuk la'o tiha, ema nia motór, ema nia kareta, para estrada ne'e, depois difikulta fali transporte seluk fali. Vendedór iha Comoro ne'ebé sai tiha ba fali, sai tiha ba fali. Vendedór sira ne'ebá, ita fó-foun, ita bá. Hanesan mós iha tinan kotuk mós polémika ida. Kuandu ita bá atu prende sasán, na'in kaer osan halai, fakar tiha sasán, depois mosu problema dehan sei atu bá baku rahun sasán. Mas kuandu akontese baku malu, é porque sei atu dehan kanek polísia. Iha karosa nia laran, tau besi pedasu, kuadradu, ai pedasu, para depois hodi kaer hasoru autoridade. Sei atu bá ho liñas ministeriais, ne'e, governu ne'e mak atu normaliza sidade. Se ida-ne'ebá la'ós fatin para merkadu, halo favór bá merkadu. Ita-boot sira akompaña rasik Lacraia. Agora daudaun tanba sei atu ne'e ekipa okupadu hela ho despeza administrativa, lalin sasán, fo'er, besi, aat sira-ne'e, ne'e? Ita la bá iha terrenu. Ita muda fali estratéjia, ita okupa terrenu uluk para depois sira ida bele fila ba merkadu. Ita-nia merkadu rai Manleu ne'e iha kotuk ne'e luan hela. Ita-nia maluk sira sempre gosta lori sasán mai fa'an iha estrada boot ne'e para dehan folin lalais. Fa'an iha ne'ebá dehan no, ami fa'an iha ne'ebá la folin. Se agora ita fa'an iha ne'ebá la folin, koitadu, sira ne'ebé maka terus an iha merkadu ne'ebá ne'e, sira-nian ne'e hanesan. Entaun, governu iha obrigasaun atu organiza ninia komunidade, ninia vendedór sira, tenke tama iha merkadu, para sidade ne'e husik moos, husik kria. Para ema hotu-hotu sai dadeer, lokraik, meiudia la'o estrada ne'e, la tuir dalan. Labele to'o ba ema para tiha, apita, ita ho karosa, modo, tama to'o estrada laran, kareta, motór, mak sei estraga. Peligrozu. Depois, kuandu ema apita, ita hakilar malu, balu nervus, raan ne'e podia iha fuan ne'ebá, sá to'o kakuta, ita bele baku malu, kuku malu, ne'e la di'ak. Ida-ne'e mak ita hakaas an hela, i ita hakaas an para depois de espasu sira ne'ebé mak la'ós merkadu Kampung Baru nian, mas iha ne'ebá iha pontu hitu. Agora ita aumenta ba iha ualu, pontu isture. Fatin sira-ne'e, ita sei normaliza. Para depois ita tau kestaun merkadu ita para bele kontrola. Termasuk sira ne'ebé mak liuliu hanesan ba Cristo Rei, karik uza bee, Aqua sira-ne'e hotu, karik Aqua ba tau iha lixu fatin ne'ebé mak tau iha. Fatin ida mak Bairru Pité. Ne'e ita sei muda ba iha merkadu, mini merkadu ida iha tempu Indonézia konstrui hela iha Fatumeta. Ita sei muda ba iha ne'ebá. Fatin ida mak Fatuhada, agora daudaun Neymar tiha iha ne'ebá nia oin ne'e. Sempre mosu engarrafamentu. Tanba okupa tiha loja oin, kareta motór labele para, entaun tenke okupa iha estrada para difikulta fali transporte servisu ne'e ba Comoro. Fatin ida mak terminál Becora, mini merkadu ida iha ne'ebá, ita organiza hela para sira tama iha merkadu laran. Ne'e mós fatin ida largu, ita bandu totál labele fa'an. Hakarak ka lakohi. Ne'e fatin sagradu, estátua ne'e feto iha ne'ebá, ita hotu presiza halo devosaun ne'e. Ne'e mak hotu. Tanba ne'e tenke kuidadu. Ita-nia maluk sira fa'an ikan, fase ikan been, fui iha alkatraun, lalar rogo, dois, depois kuandu ita bá, ita foti ikan mós ita sala. Ita bá sira halai mak monu mós ita mak sala. Entaun, ita hakaas an para organiza. I ita husu favór ba sira para sira tenke kumpre i koopera ho Estadu, governu. Ikan ne'e fatin merkadu Taibesi ou merkadu Manleuana, di'ak de'it. Merkadu Manleuana, ba vendedór ikan sira tama iha salaun ida, é ke uma ne'e ho vidru kedas. Hotu tama iha laran. Merkadu Taibesi mós hanesan, agora daudaun kadia hela. I hotu-hotu tenke tama iha. Parte Linta Store nia oin ba ne'ebá, ita só tolera ba ai-fuan de'it. La'ós ai-han. Ita tenke tau diferente ai-fuan no ai-han. Ai-fuan ne'e, ita sosa mai ita ba ai-han. Ai-han ne'e hanesan talas, farina, batar, fehuk sira hotu ita bá fa'an iha ne'ebá, kuandu ita foti dehan ne'e ai-han, ai-fuan. Ita fa'an tiha ai-han iha merkadu ida-ne'e, sira bá fa'an hela ai-han iha merkadu Taibesi ho merkadu sira seluk ne'e la foti. Entaun ema tenke mai hotu. Tanba ne'e maluk sira kompradór sira mós tenke hatene. Kompras karik, kompras ai-fuan. Ai-han ne'e bá kompras fali sira seluk iha merkadu para ita-nia osan ne'e fahe mós ba sira ne'ebé mak halo uza ne'e. Fatin ida tan maka ho osan nian aldeia. Ne'e ita tau hela restaun ba. 8 oras kalan. Maka ekipa foin retira husi terrenu. Ita halo komesa tiha husi fulan Novembru klaran até Janeiru. Tanba despeza administrativa ne'e, ekipa ne'e para, ba suporta tempu ba para bele normaliza. I agora ba oin ita sei hakaas an para bele. Independente ne'e, uza forsa. Sama-sama uza forsa. Kona-ba forsa, hanesan PNTL, ami membru governu, iha direitu atu seguransa ba pesoál ba membru governu, sira bolu CSP, sira akompaña. Ha'u membru polísia ne'e na'in-tolu. La barak. Ne'e normál, ami membru governu sira hetan. Para bele akompaña ami-nia servisu iha terrenu. Barak liu kestiona tanba uza forsa diferente. Só fila fali ba kotuk, ohin ha'u mai ne'ebá dala rua. Ha'u hatete tiha ona, entaun, sé de'it maka kestiona bebé forsa, PM, FRETIL na'in-lima. PM na'in-lima ne'ebé mak akompaña ha'u iha terrenu. Depois sira, diretamente ho Ministru Defeza de'it, ou Jenerál balu, tanba sé? Ida, primeiru liu, servisu ida sertu risku. Hatete ona depois kuandu entrevista, para kestiona ne'ebé, ha'u hatete dehan katak ha'u-nia vida la fa'an iha loja. F-FDTL ne'e nia bá nia la lori kilat, nia la lori pistola ka granada ida, ou kilat boot ida bá para dehan, sai, sai, sai para ita sobu imi. PM ne'e bá hamriik nia. Ita tenke hatete dehan F-FDTL ne'e, ita atu haree F-FDTL hanesan. F-FDTL ne'e bá ho kilat armadu ka, F-FDTL ne'e PM ne'e bá hamriik nia. Ninia funsaun ne'e la hanesan. Tanba ne'e mak ita tenke haree didi'ak F-FDTL nia prezensa ne'e. F-FDTL ne'ebé. Será que F-FDTL ho loroloron ka, ou de vez em quando ho kareta boot sai hanesan husi Metinaro mai ka, sira-ne'e ou sai husi kuartél mak bá, nadodon tuir ha'u mak bá sobu ka, ou ka sira na'in-lima ne'e bá hamriik, hamriik hakuak liman para haree servisu. Sira ne'e hasai liafuan ida. Sira hamriik sira-nia, haree servisu sira to'o. Karik la, ha'u-nia esplikasaun ne'e ita-boot sira ladún kontente. Entaun, diretamente ba iha Ministériu Defeza, husu klarifikasaun klaru. Hanesan ohin ha'u hatete, sira akompaña de'it ha'u, sira labele halo buat ida iha pé. Depois, oh, tá, polísia, lori polísia barak-barak. Kuandu membru governu ida, liuliu SEATOU, ha'u halo servisu iha kualkér postu ida nia fatin, eskuadra postu ne'e rasik akompaña situasaun terrenu ne'e para bele halo servisu. Eskuadra ne'e mak sei bá akompaña. Ha'u la hasai batallaun sira book nian ho tuir sira ho hotu tuir bá akompaña halo terrenu. Sira ida-idak tuir nia orientasaun servisu. Mas kuandu iha servisu ne'e laran, mak mosu dezentendimentu, hanesan mós foin daudaun, tuda mákina hotu. Estadu nia sasán hotu, to'o ikus mai ida rame, sei ita tenke fó ba polísia para bele investiga. Ita bá halo servisu ne'e. Sé mak la kontente, dalan ne'e luan. Se hetan dalan ikus para ita hotu bá han tribunál. Lori ba tribunál bá, keixa bá, depois notifika ha'u, ha'u bá hatán. Ha'u bá hatán hanesan membru governu. La'ós ha'u. Husi prezidente UPZTL, dala barak kolega sira iha liñas ministeriais, liuliu sira ne'ebé iha relasaun públika, media ofisiál ne'ebé iha. Karik sira iha informasaun, tanba lei komunikasaun sosiál ne'e, fó sai katak bainhira produtu jornalístiku ida maka afeta ba privasidade ema ida nian ou afeta ba atividade públiku nian ne'ebé la loos, maka iha direitu atu halo buat ida. Se jornál ka órgaun komunikasaun sosiál ne'e halo sala, nia iha devér tomak atu halo retifikasaun. Katak nia rasik sente katak nia sala, nia retifika. Hadi'a. Ida fali, se fulanu ida, ema ida mak sente nia privasidade afetadu tanba produtu jornalístiku ida, mak nia bele halo bolu dehan direitu de resposta. Ne'e lei mak fó dala. Ne'ebé karik hanesan ohin señór hatete ne'e, ne'e la signifika katak média A ka, jornál A ka, ne'e mak halo, ne'e hanesan mensajen ida ba ita hotu, ba kolega sira. Ita mós iha kódigu étiku jornalizmu ne'ebé hatete katak ita uza linguajen ne'ebé loos, labele linguajen ne'ebé tuir ita-nia persepsaun. Kolega sira, kolega jornalista sira. uza linguajen, ita-nia informasaun ne'e ba iha linguajen ne'ebé apropriadu. Entaun, ne'e forma. Ita sei iha tempu 30 minutos. Ne'ebé, kolega sira, por favór, ita-nia enkontru ne'e informál, ne'ebé ita ko'alia, halo, por favór, bele manas ruma, Luciano ruma, amigu ne'e, por favór. Kolega sira ne'ebé kaer kámera, kaer, halo streaming, ne'e, bele buka tempu própriu, depois buat ruma hemu, buat ruma han. Ita iha tan 30 minutos, karik ha'u loke tan ba ema na'in-tolu. Kolega na'in-tolu, bele halo pergunta. Prezidente TLPU. Segundu, Sekretáriu-Jerál AZTN. Terseiru, Tatoli. Tatoli ne'e, prontu. Oke, na'in-tolu ne'e ha'u fó tempu. Dala ida tan, só bele rua. I ha'u lakohi komentáriu. To the point, saida mak hakarak ko'alia. Ha'u fó, i kolega sira husu ona karik, labele husu karik. Oke? Maun Zezito, ó-nia haat ne'e sei iha tan tempu ba ó-nia rua. Se la iha, hela ba fulan oin. Obrigadu. Halo favór, TLPU. Prezidente TLPU. TLPU ne'e asosiasaun Timor-Leste Press Union. Asosiasaun jornalista. Ne'e, nia mak prezidente. Ha'u-nia maluk Liurai, husi Liurai Tasi, Liurai. Irmaun Cândido, halo favór. Lokraik di'ak ba ita hotu, ha'u pergunta mak, harahun ba hafurak. Harahun ba hafurak. Hafurak. Ita komesa harahun. Maibé antes atu ba hafurak, ita sira mós liuhusi todan sira. Parlamentu Nasionál katak ita-nia servisu hanesan ema bele. Tuir fali mai, Prezidente da Repúblika mós agora daudaun ba hato'o ona keixa ba ita iha Ministériu Públiku. Agora, dalan saida ita sei ba hatán, nu'udar membru governu atu hafurak sira-ne'e? Oke, obrigadu, señór Prezidente. Sekretáriu-Jerál AZTL. AZTL ne'e Asosiasaun Jornalista Timor-Leste. Nia maka, Maubisse Wan maka sekretáriu-jerál. Por favór. Maubisse Wan, por favór. Boa tarde. Ohin, depois lá no formal, mas ita visita mós dia, uma visita a apoio ao sabe, Obrigadu, Padre. Oke, obrigadu. Oke. Tuirmai, Antônio. Obrigadu ba oportunidade, ha'u-nia respeitu ba Exelénsia. Obrigadu. Primeiru, atu ko'alia kona-ba daudaun ne'e, foin lalais ne'e Ministériu Administrasaun Nasionál, kompeténsia ida ba Timor, atu halo jestaun ba lixu sira kapitál Dili. Tuir, depois ita-boot asuntu karik ida-ne'e, daudaun ita-boot halo ona atividade balu, balu, balu. Saida mak ita-boot identifika hanesan ukun hodi to'o agora la rezolve kestaun kapitál Dili? No, husi ita-boot nia observasaun, karik, tuir ita-boot nia, karik maneira ka kestaun ida-ne'e atu rezolve kestaun lixu Dili ne'e oinsá? Depois iha pergunta tuirmai, informasaun balu katak daudaun Prezidente Autoridade Dili nia akompaña katak rezignasaun ba Primeiru-Ministru, tanba dehan servisu governu, servisu balu, se atu asume hotu bele, nia la satisfás ho merkadu, informasaun balu. Obrigadu. Ok, obrigadu ba Prezidente TNPU, Sekretáriu-Jerál AZTL, no jornalista husi Katólika, fó kedas tempu. Portantu, iha balu be karik konfidensiál, bele mós labele hatán, bele hatán. Oke, sertu, ha'u-nia ida pergunta ida husi TNPU ne'e pertinente tebes, tanba ne'e la abuliha. Ladún iha média konvensionál, la'ós média sosiál, mas média konvensionál. Por favór, señór sekretáriu. Obrigadu. Nai distintu deputadu sira, ko'alia sobre setór de servisu de prema, vandalizmu, liafuan sira maiór, ne'e? Hanesan Sekretáriu Estadu, dekretu-lei fó dalan sira bele halo servisu. Liafuan sira ne'ebé maka ita-nia distintu sira ko'alia mai ne'e, hanesan ha'u mai ha'u hatete katak, hanesan Sekretáriu Estadu ne'e ezekuta lei. Ezekutór. Ezekutór. Ha'u ezekuta lei ne'e. Agora, liafuan sira ne'ebé mak nai deputadu sira ko'alia ne'e, ne'e ha'u fila fali ba sira mate. Ha'u halo servisu. Porque ha'u ko'alia naruk liu, sira bele mosu fali razaun barbarak, ne'ebé liafuan sira ne'e, husi dekretu-lei 3 ne'e, dekretu-lei 33 ne'e, maka hamosu buat sira liafuan sira ne'e, fila hotu ba mai deputadu sira, sira mak hatene, sira mak aprova lei ne'e, sira mak responde rasik. Hanesan Sekretáriu Estadu, ha'u halo servisu tuir dekretu-lei. Hanesan ser umanu, ita sidadaun baibain, halo bele halo buat ida, kuandu la iha lei ruma fó ba ha'u, kompeténsia ruma fó ha'u para ba ha'u bele halo servisu. Mós lei ne'e prega ha'u-nia kabasa hanesan Sekretáriu Estadu, ha'u bele organiza, ha'u ho ekipa konjuntu de liñas ministeriais sira hotu, ho ita sira-ne'e hotu, ho média sira hotu, tama iha ekipa konjuntu para ita bele hadi'a ita-nia sidade rasik. Liafuan sira mai hanesan maltrata sira, nai deputadu sira ko'alia ne'e, ne'e dala ida tan, ha'u fila fali ba nai deputadu sira mai. Ha'u la hatene. Ha'u hatene servisu. Segundu, kona-ba nai prezidente nia lori nia keixa. Ha'u to'o agora seidauk, to'o agora ha'u seidauk simu notifikasaun ida husi Ministériu Públiku kona-ba nai prezidente keixa ha'u, ha'u la hatene. Ha'u foin ba rona husi média, i ha'u rona mós kolega sira hatete dehan nai prezidente keixa ne'ebá, mas ha'u to'o agora ha'u seidauk lee. Ha'u telefone ida, ha'u tarde, ne'ebé ha'u la hatene. Se mai hatete ba ha'u notifikasaun mai husi tribunál, ho Nuuk ne'e, nia Germano, ho Sekretáriu Estadu, sai hanesan ne'e, entaun ha'u uza ha'u-nia direitu para ha'u ba. Hanesan membru governu. Mas to'o agora ha'u seidauk simu notifikasaun. Karik média sira hatene liu sobre nai prezidente sei lori ona Sekretáriu Estadu ba keixa ne'ebá. Entaun, média sira matan, tilun, ain ba informasaun sira hotu. Ha'u hanoin la iha buat ida, di'ak hela. Hanesan aman prezidente ida mak lori oan ha'u ba keixa. Hanesan oan ne'e sempre hakru'uk ba aman sira. Maibé, ha'u iha ministru, no mós ha'u iha xefe de governu. Estadu, koajuda. I antes ha'u bá to'o ida, husi hela ida, liafuan ida prema, ha'u fó nafatin katak maluk sira ne'ebé mak ko'alia liu liafuan sira hanesan prema, to'o nai deputadu sira hatete Germano Lafai. Ha'u ne'e, ha'u obrigadu tebes tanba parese katak Santu Padre atu sai husi Itália, Roma mai ne'e, liafuan ida Lafai ne'e. Aman Santu Padre katak hanoin ida tene kuandu to'o Timor, ha'u prega liafuan ne'e ba hela Germano. Tanba ne'e liafuan ne'e mosu iha Parlamentu Germano ne'e Lafai. Maibé agradese boot ida katak ha'u hetan priviléjiu ida, ha'u hetan naran ida Lafai ne'e. Afinál, Santu Padre ke foi haba ha'u ne'e. Komu la publika, nai deputadu na'in-rua bele publika iha Parlamentu. Ohin loron ha'u. Ne'e di'ak hela. Ba sira ne'ebé mak subar an iha ID falsu, para depois ko'alia mal, kondena, trata, tolok, buat sira-ne'e. Di'ak liu, mai direta ko'alia ho ha'u. Mai de'it, testa, ne'e hakarak ko'alia ho ita-boot. Jadi ke subar iha ID falsu. Tanba ha'u halo servisu mós ha'u la subar an iha lona nia kotuk, ka mosketeiru nia kotuk. Mak ha'u bá organiza sidade. Ha'u organiza iha buka, iha nasaun. Média kaer ba mundu tomak. Ne'ebé maluk sira, lalika subar an iha ID falsu. Se ita matenek ona, kaer ne'e, sasán eletróniku ne'e, mai ko'alia diretu ho ha'u. Ou ko'alia ho ha'u-nia média sira dehan. É para lalika tolok ema. Ko'alia didi'ak de'it. Ha'u mós ema hanesan ita-boot sira, ita mós hanesan. Só malu, ita ko'alia ba malu de'it. Ha'u fleksivel, ha'u la tau ha'u-nia an aas liu tanba ha'u sa'e kareta chapa azúl be ha'u tenke subar an husi média, subar an husi povu ki'ik sira, ka populasaun sira. Ha'u loroloron, ha'u-nia servisu mak ida. La'o kontrola sidade ne'e. Sobu kareta ne'e, sira be entupidu ne'e. Ne'ebé. Haree mak sira be aat ne'e mak ko'alia ba la buat ida. Ha'u halo de'it sira aat ne'e sai ba di'ak, para depois bee ne'e la'o tuir ita-nia dalan, fo'er sira-ne'e sei este, ita hotu goza. Se ha'u halo ba di'ak ne'e, ita-boot sira la presiza ba leno, ba shooting, ba komentáriu. Ko'alia mak ida aat sira be. Agora daudaun akontese ne'e, ko'alia de'it. Mas para di'ak liu lalika subar an iha ID falsu. Se hatudu an hanesan média profisionál, wartawan yang terbaik, yang terhormat, tampilkan wajahmu di públiku. Mas berani kritik. Ema seluk, tolok ema seluk. Hatudu an. Para depois ita bele ko'alia ba malu. Se lae ita halo sasán ruma mós ita di'ak. Entaun ita hakarak ita-nia maluk sira hela iha tasi ibun ho mota laran ne'e, bee mai hoban tiha, depois ita bá shooting, ita halo propaganda. Propaganda, governu la haree, governu la tulun, governu la, governu sala. Ita mai ho prinsípiu, katak nono governu mai ho prinsípiu atu hadi'a. Ita hadi'a husi parte hotu-hotu. Tanba ne'e sei atu halo servisu, infraestrutura, obras públikas, mai kedas para depois ita bele hadi'a sidade nia laran. Tuirmai, Ai, maun, keta husu tanba ha'u husu tiha ba apá Maubisse, apá Maubisse ne'e husi kalan iha, apá iha hudi laran, iha entra, iha temala, ha'u dehan. Merkadu ini só boleh ke sira, ha'u dehan. Ita kulung sira, ha'u dehan, tá, tem tempo, depois tá. Sin. Ha'u kuandu ha'u bá, ha'u bá, halo servisu. Ha'u kuandu ha'u halo servisu, ha'u halo servisu. Ne'ebé sé mak sente fuan boot, hasoru halo servisu, hasoru. Se fuan la tahan, di'ak liu haree sasán sira muda no keto. Tanba kuandu ida, ha'u mai kedas iha 2000, apá Maubisse dala tolu. Loron boot ne'e ha'u sempre hetan ha'u-nia tugas ne'e iha Maubisse dala tolu. Ha'u fó hanoin hela mós ha'u-nia maluk sira ne'ebá. Ulun toos. Sira hanoin sira toos liu. Maluk sira Ponte Três, depois ha'u sasán. Mós jardín ida iha munisípiu Ainaro. Maluk ne'e halo hela uma tama iha jardín laran, espasu públiku, ko'alia ona, hetan tiha mediasaun ona, to'o tiha tribunál ona, mai fali mós sei iha okupa nafatin. Ha'u rekolla hela informasaun ne'e klaru. Tinan ne'e ha'u sei halo. Kuandu ha'u hatete ha'u halo, ha'u sei halo. La'ós de'it ba Maubisse, la'ós ita-boot sira haree, akompaña, ha'u seidauk sa'e ba, sa'e munisípiu ida Aileu, sei sobu rasik. De'it tiha. Lalehan sira ne'ebé mak la serve ona para tau iha merkadu laran, a favór, dulu, hodi bele tau iha ita-nia kintál. Para ita fó imajen sidade ne'e, para ema hotu-hotu la'o karik, ema sente de'it rai ne'e ba oin. Uitoan tan ita bá hakaas an dehan, oh, uitoan tan ita bá ona. Ita lori hanesan ita bá, ya. Depois ita bá daba. Besik ba Kupang, ita dehan, oi, Kupang agora oin. Ita mai Timor, ita dehan Timor ne'e. Sé mak halo? Atu hadi'a ita rasik. Lalika lori fali ita-nia roupa fo'er ba, fakar fali ba iha liur, para depois ita diskrimina fali ita-nia nasaun rasik. Fase ita-nia roupa iha uma laran, hadi'a ita-nia universidade laran. Para hotu-hotu bele sente dehan katak sidade ne'e, ema hotu-hotu nia responsabilidade. La'ós SEATOU nian mesak. I atu responde dehan katak ekipa só hein de'it SEATOU ba munisípiu Mucala. Ha'u louva ona, iha Dili, resposta boot liu xefe suku Lahane Orientál, fó ona, ita hotu-hotu hatene katak buat ida kria espasu públiku, kria sede fatin uluk, sede, i fogo antes de corona ke tinha tudo. I agora daudaun ezemplu tan hodi rai husi Bebonuk. Ne'e ko'alia iha komunidade rasik. Ha'u seidauk to'o lá, mas uma sira sei soba, barraka sira soba hotu. Ela ida iha pasivu ne'e, agora ita hein lai, hein lai to'o mai ne'e pasi. Tanba ne'e, Dekretu-Lei 3/33, primeira alterasaun ba 3 ne'e, ba autoridade munisipál sira hotu atu toma responsabilidade fó apá sira iha postu sira para atu bele halo servisu ne'e direitu. Ida-idak haree ninia postu rasik, nia munisípiu rasik, para depois bele organiza nia sidade rasik. Para depois governu sentrál tun ba karik, haree dehan, ita presiza hadi'a tan seluk. Ita dehan agora, ita bá fali atu seluk. Selae tinan-tinan tau osan, ita bá sobu ida-ne'e hadi'a tiha. Governu liu tiha, komunidade kontinua tama fila fali. Depois, autoridade lokál sira tuur, hato'o liman haree. Kuandu bá ko'alia dehan, oh, ami mós ida-ne'e, ami mós ida-ne'ebá, ami direitu ida-ne'e, ida-ne'ebá. Tanba ne'e, ekipa ne'e agora la'o hela iha munisípiu sira hotu, ita hotu-hotu la'o. Iha fulan Novembru, ita sobu iha munisípiu Bobonaro, iha kedas merkadu estádiu munisipál Bobonaro. Kuandu ha'u seidauk bá, sasán sira iha estrada ninin sira ne'ebá. Ha'u seidauk hatene ha'u to'o bá, sasán sira kabeen iha balkon de'it. Ha'u husu ba sira, ami dorong fali hela. Adianta mantein. Se kontinua mai estrada, pasiénsia keta hirus. Sasán sira ita foti, sasán sira ne'ebé mak tau iha espasu públiku ne'e, dekretu-lei ne'e konsidera lixu. Ita foti, sira ne'ebé mak serve para han, ita lori ba iha konfiansa. Ita la fó ba PNTL, ita la fó ba F-FDTL, ita la fó ba ospitál, ita la fó ba komarka. Sasán sira ne'ebé ita prende husi loja sira, Xina sira fa'an tama to'o trotoar leten, vendedores nia ai-han sira ita foti dalan ninin, nuu sira ita prende iha mota-iha nian, sasán sira ne'e, di paradeiru di konfiansa. Se ita pode sira ba iha karik, sira bele ba iha loke laran, iha konfiansa sira ba, iha manda sira iha fatin-fatin iha laran, sasán sira ne'e nia fatin para. Bele ba husi jestaun merkadu munisípiu. Ikus liu husi ita to'o kona-ba fuku lixu nian. Oinsá rezolve? Agora ida kona-ba karta rezignasaun karik ida-ne'e. Ne'e la'ós kompeténsia sekretáriu Estadu nian. Dala barak iha isu, iha rumores ne'e normál. Bele jornalista ka média ne'e, labele hodi isu ne'e sai notísia ba públiku. Ne'ebé ha'u hanoin, irmaun Katoli ne'e hanesan ona rona, maibé ne'e seidauk, maibé ne'e la'ós kompeténsia, i la'ós tópiku ida atu ko'alia ohin nian, ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e lalika atu responde karik, Sekretáriu Estadu bele responde maka estratéjia kona-ba oinsá rezolve lixu tanba parese ke mai Ministériu Administrasaun Estatál foti ona kompeténsia balu atu lixu. Oke. Obrigadu. Konkorda. Prontu, ida ohin kona-ba ne'e, Sekretáriu Estadu ko'alia ona. Ha'u la hatene, ha'u foin mak rona fali iha ne'e hotu ne'e. Depois, ita-boot sira konfirma ho señór Sekretáriu Estadu. Ne'ebé, buat ida, tráfiku ida sama la hatene. Ha'u halo servisu, ha'u iha loron iha tipu. Atu responde de'it sobre lixu ho mekanizmu. Iha, ita tama iha fulan Janeiru mai, Ministru Administrasaun Estatál, señór Tomás Cabral, bolu ha'u, Sekretáriu Estadu, atu bá simu tan servisu ida, liuliu kona-ba lixu. Tanba ita hatene, antes de fulan Dezembru, tama mai iha klaran ne'e, lixu ne'e sai tiha problema boot. Entaun, kuandu ha'u simu tiha tan servisu ida-ne'e, ha'u tau ona ekipa sira, ami komesa kontrola. Iha semana ida-ne'e, ohin ba loron haat, ha'u iha de'it instrutiva nia leten. Para atu haree kamioneta sira lori lixu. Ida, petugas, SMASA sira, iha kedas odamatan. Ida fali, kompañia ida xineza sira halo hela servisu ba ne'e, tau sira-nia mákina iha ne'ebá para depois kareta tama mai te'in. Loron tolu, loron haat ha'u iha ne'ebá, kareta hotu fila. Sé mak la enxe lixu nakonu iha laran, hotu fila. Ohin hotu fila, kuaze kareta hotu. Tula de'it ai-tahan ho doos, la hatene ba rau ne'ebé, lori tama la kumpre iha tetu ne'e, iha tama ba. Ne'e de'it, ohin ha'u tama dala tolu, ha'u dehan. Husi ó tama 7 horas to'o 12 horas, ó barani ona tula lixu dala tolu tama Dili ne'e, entaun ó servisu liu fali roba. Horiseik iha fakar de'it ai-tahan ho doos, ha'u haruka mákina ne'ebé mak tuur hein ne'e. Suru tau fali nia kareta, lori ba sidade laran, buka lixu iha sidade laran, rasa nakonu. Oh, ami-nia saida? Mapamentu, ami-nia, ami rate mostra. Ha'u-nia preokupasaun mak ida, ó kontratu dala tolu. Loron ida ó lori mai dala tolu ne'e, karada tolu. Ida-ne'e mak ha'u-nia problema. Se ó-nian mós ona, para atu fatin seluk ne'ebé mak sei fó sei. Para ajuda ó-nia karada tolu ne'e. Para labele hatahan de'it ho ai-tahan de'it tama ba iha ne'ebá, ó tetu, para depois ó lori notas mai, dehan ha'u tula dala tolu. Entaun, ha'u bolu kompañia sira. Ha'u bainhira ha'u diretór kompañia sira para ha'u. Sira ne'ebé maka, dehan sá, bahasa de bandel duni, sira sá ministériu para depois da ligasaun. Sé mak servisu fuan ba laran ba rai ne'e, para lixu sidade ne'e mós, ita rekomenda para sira. Sé mak kontra, por favór, fila ba. Atau iha kareta seluk para hakarak atu ba rau lixu. Horikalan ha'u to'o 9:30 até 10 horas, para hein de'it, suru de'it iha rai nakukun boot fó leten. Loron tolu nia laran ha'u iha terrenu, para iha dois laran ne'e atu ajuda normaliza iha foho leten ne'e, para kareta bele lori lixu ne'e ba leten. Tanba loron hira udan, dalan saba mout, kareta tama la di'ak, entaun sira husu ajuda. I husu ajuda ba Obras Públikas, para bele fó ekipamentus, para bele ajuda normaliza. I ohin ita tau tan ona dozer iha ne'ebá para bele ajuda dudu para bele fó dalan para kamioneta sira bele lori lixu ba. I ita kaza servisu ida, ha'u simu essa responsabilidade ba lixu ne'e fulan rua de'it, janeiru até fevereiru. Depois, kuandu la loos ona, ha'u hadi'a nia di'ak ona, entrega para ministru para atu deside. Ou kontinua halo, ka ou fó fali ba, fila fali ba munisípiu, ne'e ministru nia kompeténsia. Hanesan sekretáriu Estadu, ha'u halo servisu. Ne'ebé keta hirus. Obrigadu. Ami tanba ikus liu ita basa liman ba señór sekretáriu. Kolega sira, ita-nia tempu maka hela minutu 5 de'it, be minutu 5 ne'e ha'u husu ita halo hotu tiha buat ne'ebé meza leten. Iha ai-fuan, iha dosi balu, iha bee, halo favór. I kolega sira, kameramen sira, kamera human sira, halo favór, iha balun, sei iha meza leten. Foti lai, han lai. Ouvintes telespetadores ne'ebé nafatin akompaña emisaun husi RTTL ho Tatoli. Akompañamentu ne'ebé jornalista sira halo, akompañamentu ne'ebé jornalista sira halo ho sira. I mós agradese ba Timor Telecom. Tanba nia apoiu husi bele halo transmisaun direta husi RTTL ba ita. I karik balun labele akompaña iha live ida-ne'e, transmisaun direta ne'e, RTTL sei repete fali iha tempu ki'ik. Obrigadu barak, ita fó aplausu ba Sekretáriu Estadu i ikus liu, agora, kolega sira naran hotu, para agradese ba ouvintes telespetadores ne'ebé akompaña programa. I ita sei hasoru malu fali iha fulan oin, ba tópiku ne'ebé la hanesan. Obrigadu barak, i loke.